Fred Murangira ow'emyaka 38 niwe batakamanyirwe Batematema orutookye rwe bakagaruka bakasheenya enju ye obwo bakumutura okwita Patrick Kanwa ow'emyaka 68 y'obukuru omuturagye wa Nyakibare y'okubanza omuri Kasaana ahu ekiro kibushesize nyomwabazyo akwatanise n'omutabani Obed Bariho ow'emyaka 22 owa hati ori omu kihome Baayeigyemire nyakufa bakamuteera nk'ezi mbaguta yaataire emuha mpaka arugire omu magara g'ensi egi. Kandi aho eizooba rya Sande shaaha nka mushanju g'ekiro, nyicura esimu, banteerera esimu, Habil anteerera angira ati, Sho ari aha baamuteera yaaba naarwana na Fred aha kweye. Hati nduga aha. Okuhikaho, Habeli ou yaabaire yanyetiire nka tata, nshanga guri omutumbi. Fred nshangaho Fred ku naahikiraho airukanga kandi akaba aine Obedi. Nangwa Obedi we agira ki? Obedi agumaho. Omushaki waitu yaahikaho omu ka y'omugyenzi obwo enteekateeka z'okuziika zirikugyenda omu maisho ahu yaashanga eka yoona ecuramiriirwe batyo bakashaba ku habaho oburingaaniza ahabw'okuba omugyenzi naateekateekwa kuba yaahabaireyo. Kuza kuhika aha kufa, mazima ekyo tindikukyetegyereza kwihaho akaanywiremu. Ee, akaanywire. Ningira ku yaabaire anywire, yaahaba. Mbwenu obushwere bwaitu bwigurigye kugira ngu tubeetunge enshonga kandi naaba bamwitsire tinkumanya oku baine enshonga nawe tinkukimanya nyowe mbaire nindeeba natwaza gye naija gye abaire ataine nshonga kwonka tinkumanya ahu kirugiriire tihaine oku nkukikyenga ninga tihaine oku nkukimanya. Ebikorwa by'obuhenda biragiro ebi abaturage nibabyegyekyerera eminyeeto kwesiba aha bitokooza bwongo hamwe n'amaarwa agahingire oburi omu gusha aha kyaro eki. So abantu abaana na munonga eminyeeto nangwa na n'abantu bakuru benyigiire omu bintu by'okureesa enjaayi, by'okunywa amaarwa za waragi, ebitokooza bwonko, enjaayi ezi eza mijaagi. So eminyeeto yaitu hati ekiri nimubuteeka obwonko bwabo busiisikaire nibakora ebikorwa bibi munonga n'okuhamba abakazi n'obushambani oburiyo niburugamu n'ezo endwara. So twaba nitushaba gavumenti ngu erugyeyo nayo ereebe etambire abantu baayo ahabw'okuba gavumenti neebaho ahabw'abantu batebeekaine. Bamwe omu beebembezi b'ekicweka eki baahabura abantu boona okukoresa amateeka kandi baashaba n'abakuzire okumanya ebitiinisa byabo. Ningyeza kubateerera omuranga ngu obundi abamwe nibafeera omu bwire obu batashemereire kufeeramu ahabw'okuba nibatamburira omu myanya omu bwire butari bwe. So mbateerera omuranga ngu kikabaire kiri kirungi omu mitamburire yaitu n'emigyendere yaitu eba egiramu n'obwire bwayo kugira ngu at least emyaka yaawe egyo waashanga noobeera haihi n'eka yaawe. Twerarikiriire ahabw'okuba obu habaire hahweireho ezi enshonga bazikwasize pooriisi bakagaruka bakora eki, nituteekateeka ngu nibabaasa kugaruka kwija kugira abandi bantu abu baataahirira. Ahakuba enshonga zoona zaaba zahikire omu pooriisi, nooreka investigations nizikorwa then nibakwata oriya ahakuba hatiiya hariho ou babaire bakwatsire, baheza kumukwata naaza aha omu kooti nibamusharira ekibonerezo ky'okwita. Gashakwa Gerald Tugume abwa Tayari West omuri Sheema.